Bukuy do sudak mita quri sa mnarux sa sibus qita dara kida. Ni hbaraw bi seejiq, uqan sa ni mnarux sa siida do mngu hari mkan kana idaw hiya. Ni aji do udung uri ga kngun dha balay mha mkala kana dara mu da msa. Kiya saw mkan ana manu uqun sa siida uri o ini sukan saw ni nhapuy. Ni ana saw asi mita qumi quri saw 胰島素 sun dha hini sayang uri o ida ini elih ka dara su uri o. Gisu rmngaw balay ka spuhan. Ni quri saw mnarux sa sibus dara seejiq hini sayang uri o qlhangi balay, qu balay, dai psanaq mkan kana ka quri uqun ha. Ni sai psdka mkan kana. Ini iya bi laxi, kika aji mhuya ka quri dara su uri. Mnarux sa sibus dara ka seejiq hini sayang uri o, te mkan ana manu o, ida msgaw balay, te saw idaw ini dha uqi hari kiya ha, kika aji mhuya ka dara da ksun, gisu rmngaw ka spuhan, ni qu bi mkan kana ka quri ana manu saw uqun uri ksun, kika aji mhuya ka dara namu uri, tkska hini sayang uri o, qita taxa seejiq o, asi ka niqan mrima ni, bitaq mataru kmxalan ka saw ni uqan namu ana manu idaw uri. 我也不是認為說只有米飯可以降血糖，而是你一定要吃非常複雜的全穀類、整粒的麥子，無論是大麥、小麥或燕麥或什麼麥，你要吃全穀類。你經過沖泡那都沒有用。 Uqan ana manu hiya siyang uri pajiq uri o asi ka nduan balay sdka ksun ha, ini duwa lahun taxa o, ni tai tmkan sa siida o lala klgan ka malu balay ksun uri, ni ida niqan ka saw uda na uri o mkan nhapuy ga, ni huya ta ksun mkan ka malu hug? 吃飯的時候都吃那個阿美族的菜呀。應該是先吃再夾菜啊。 Mkan pajiq qlaman hug, mkan hiyi ka malu hug, gisu rmngaw ka spuhan, asi ka paah saw hiyi siyang ka malu ksun, kika ini sliq kana ta quri 胰島素 ksun ta kiya o, kika ini hmut saw smliq kana ka hiyi ta uri. 你吃一定要先從蛋白質類含量高的食物開始吃，所以從魚再來肉先吃，吃了之後再來吃菜類，吃了之後，假如要打胰島素，你這時候才打胰島素，因為你已經15分鐘過去了。 那這時候呢，我們的胰島素分泌呢會變比較旺盛，那胰島素阻抗會變比較低。 Gisu pkla bi kari duri ka spuhan hini sayang uri, mkan ta ana manu nhapuy o asi ka mdka balay uqun kana ksa asi ta ka uqun kana. Ni nasi saw naqih kuxul namu siida uri do kmpriyux kana ka uqan ta uri da. Ni iya qsuqi mkan ka mssibus uri, kika aji mhuya ka dara namu da. Hmjil kari, Miming Karaw.